banget, idané orang penting. Wih, terus dia maan telepon, oh. Halo, selamat malam. Inggih, titiang ngendi, oh, nggih, nggih. Inggih, Mak, inggih. Kami, Mak. Wih, mangkin titiang lagi kok iso ngati nika, Mak. Malih kalih rahina titiang ngelunasin apa, Mak, nggih? Malih kalih rahina nyok pasti titiang ngelunasin, Pak. Titiang lagi kok iso ngati. Nggih, Om, jani, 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 Om. Halo, sayang. Cium jauh, sayang. Muah, bin puan matempo. Eh, kok kéné, Bensi? Kok belum bubuk? Eh, bubuk nak, eh. Nanti nak kasih oleh-oleh. Kan ada lunas. Oh, Mama, Mama kangen ya. Lagi seminggu tiang lunasin ampun. Eh, ya titiang ngelah utang, ya titiang sing ngutang, anak titiang apa? Eh, mangkin mun bak titiang mataken ring bapak. Sing, oke. Dados titiang mataken. Oh, yang takut tadi. Eh, penting ati nih, dong, dados titiang mataken. Tadi, tadi. Dan bedu bapak, dan bedu. Apa? Dan bedu bapak, eh. Bedu, bedu. Mesu, mesu. Nah, maksudnya, dan bedu bapak yang mataken. Bedu. Sing mesu. Mesu. Eh, bedu to galak, orang gedak-gedak. Wih. Awan tadinya luung munyiné. Eh, pun kata luung munyiné. Mangga basangé melah munyiné.